Karbi Farmer Association ing dengkrip lam hangke thekara ni dongka mukam irrigation IBL katolon po. Karitang Lukinataran Memorial Football Tournament Jipong Sajar Playground along kapachupong. Hijibang Baptist Church Amanduli along for Christmas katalon. Karbi Farmer Association ing dengkrip lam hangke thekara ni dongka mukam irrigation IBL katolon po. Nijang Karbang Londong Kamukam Irrigation IBSI Hemalong Karbi Farmer Association Ningkan Kripliam Hangketek Arani Katalon po. Chitan nam sinang pirte along sai jong si choklem klimatik sai ke klimatum jong sawi politi ilitum anhan sok sang pen chinglok asona sonda ke chuji aphan longle lasi sai jong si klem kli longle jong si lapu birui poloti longle na hok det po lapen sai ke klimatum abang avidet po pu mathasi Karbi Farmer Association nang senglu lapen pining an arta ningkan kripli Karbi Farmer Association arta nang plengtang lo. Sonsi nijang Karbang Longdong Kamukam Irrigation IBSI hem along ada Porpiner Kepen Karbi Farmers Association alama pangjar ponsi West Karbang Long District Karbi Farmer Association amaipu Durgeswar ingti ahin pensi lama pangjar po. Lapang sopit ningkan krepli arta kechok ahim kitok mati kek ing than monsi rata tumpen asun nasun keklem kedampen danglok ali sai keklempen ali kachipalong je aphan pusitami alam thik chethan po. Lapet West Karbang Long Arlo Kedoan Karbi Farmer Association a branch tin nang chitong dun si bangsu bang pharo ke thom su se ara chitong dun lapen Karbi Farmers Association atum akemang sai ke claim kita matuma phan sarkar pen asona sona kra pusitami P90 pusi Karbang Long kachari aning keminai abang hu KACCM Dr. Tuliram Rong hang phan kachoning report. Ni December 6, 2024 pini jasemet pen ilitum dak dongka irrigation ai bilong ka chetong nang ko bangela pu hello ilitum Karbi sai chutuki asung Karbi Farmer Association ningkan fli ke chok basi ilitum along jasemet pen well wisher itum along ke claim ke dam nang ka cherap tum han alang litum han la media thingno pen choro iklo alang litum ajoini pen si nilitum bang bom non ningkan krip lian dolo lasi anso se nangka cirap don thegi nangka chuto don thegi pusi alang litum hanta irjume piklo tapen pini jasemet bangke lalo nilitum la Karbi sai chutukia song Karbi sai chutukia song ilitum langdam lo ulote non an ningkan krip lilo kecheng pen non an pusi tame konsil pen nilitum han e sonbak abostu pusitame nang kirap avipin lang lasi nili Dr. CM Dr. Tuliram Rong hang han chuning reklo je nili tumhan non kebang ji arni pen pusitame nili tumhan nang kirap dun pen nang kelang dun ji han chuning reklo ade Karbing long ke longle adang pik longle adang the uaman itumbang ke longle khali biwarelo taso longle khali kibia dimalong bangke nane kona so tumbang lo lapen kaprek tum tanon bang bom lo pen bang olang lasi laso dimolong abang ke nitum lalong le khali bi besi nane agriculture hin pen punoi nane forest hin pen punoi fisheries hin pen punoi animal husbandry pen punoi pen nane sericulture hin pen pusitame ilitum han Karbi Anglong Autonomous Council ilitum Karbi khai tumhan Karbi tumhan ang kapanong pi laso konsil chief alang lituliram rong hangsa semet pen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council itum Karbi Anglong Karbi khai tum hanang kapanong pc konsil dolo lapen konsil chief bangke CM Dr. Tuliram rong hanglo lapen laso along bangke department do itum farmers pen related number 1 bangke agriculture lo sericulture lo soil conservation lo irrigation lo animal husbandry lapen animal husbandry long si poultry ta dolo pottery lahai ta dolo lapen forest ta dolo dolang department lai mukha jongsi ilitum la support use permit hek pen farmers tum ta jongsi ilitum ta claim dun pame
angko hola tumta itum han awar sainang wan pipa me punte ilitum sai chutuki arat lo karbieng long arat itum ta anso se ching thurji anso se aprang damji usi ning thelo lapen nonan thegdam long pen bangge department pu pena hin bangge nilitum han nangkerap baret ji nangkerap baret pu bangge abela lasi non efrangge bangji pu bangke nilitum konsil handa chuning riklo na tongne animal husbandry penta nane training dodo lahai training punoi nane fisheries pen pusita me o koson sipang reng naing ma lahaya training pusita me nang piponang po pen ala long hong la pen chainong pusita me fooders pen chenglo kadok awe niltum hanta konsil pen isi panong piwet pen ilitum farmer sahan nangkewan pi training nangki pi pubang lason si kacelang kang tunglo lasi ilitum keklem nenga son dolang angko jong si sai chitiki arat tum jong si ingtang kringlo punte dak bangke la soi state la soi ekonomi pen la solong rike kityata reng ang e la pen akiduk pu ke avedet jibon pusi chatheklo Karitang Lukinataran Memorial Football Tournament Jipong Sajar Playground along Kapachupong Okpranjong si chuklam chuda mission 90 politi kapachulata ison okpran ki mission ji aphan ang theklu laben papatu jong si ke texer politi lata isi kichun ang theklu laben arakia hormuben usumara phan kape jokbonji politi lata kapachu pen hendo sonsi pinini bhai truck mati jong cheklu ingdeng hini karitang Lukinat Tournament pen Jipong Sajar Playground along Karitang Lukinat Teron Memorial Football Tournament Jipong Sajar Playground along kachengsi kapachupong Lapen lamang so kapatu Chipatir Pipon Jipong Sajar Development Committee ahin pensi Chipatir Pipon Lapen kopia pot si Karitang Lukinat Tournament Bipon ang kokma politi Karitang Lukinat Teronakai Reng tikahut kachipaduk pen Keklem kitam kimisen ajok si Bini Lukinat Teron Memorial Football Tournament Pipon puta Pirang Gateng Pajinipon Rola Bini jo indehini Karlitang Lukinat Teron so Memorial Football ke patu aklam along kita dulu apunu hoy misen lo alang litum rong sipong saja so ke mata ta ingtang o ke cikimu ta misen apen angdenga hoy ta alang tumpen nili ning arong piglo apen rong asar tumpanta churu lo lahin sen sports ahin ke duta isi education along silipon chowa ko kasi lahai club ke duta nili ning arong ulo nilita Aku kay lason football khela long lang dun ben ninta rong o kasi alang litum Jipong Sajir asor development committee asor pindi arni jo 5 December laso ingde heni football ke pachu pen rong asar ru pasar adu e panta nili ning samjin pen adu e panta kardon pisi nili lam inton si nilitum lada damtang ningkan pensi Lukinat Teron alang pansi mo pena so farmasi kubur betul lo si tuneng pen tuneng indeng si ceng lo peneng sekian lo si la suanong nang ati mutum nasi tong lo la suanong pini kang puang deng pini kan operation pangsuan lo ke karbiang lo sports association officer sang tu lo sar lip lo ha lapen ke nili metang ta si tong lo lapen ke alang li punu Karitang Lukinat Teron apunu embari teron ang kadu ang kasi tong lo si ni tum taung an bangso non itu bom khela bom hata serap ye kon ilo la an so se la son sports apna pa dam ye phan ni tum ta ma thapon la an so ta gela non ke non au wi hot bang ke isi sports bang ke kena so lo athe mental jong si sound away pote physically sound away pote sun wala mas physical no se misal hote mental no se misal hote education da asi physical education la si sports da so sports ki misal ja phase ni tum i over par misal phase hota ja pono alani rank tik ta la so sports la ma tha pom kalitang kina teron ta asi ni tum thota la so la ma tha si cheng pom lo na pen ke ni tum society lo pa misal ni pore sports ke important asi physical mental education se misal pote to
asumar tu apa nami la pa ken wa klem yo pan awar sai betul so ai ma thadam si tu rom ba si wa rom ba si sila non ta ma salam sayang deng deng Hidi Banglang Baptist Church Amandule lang pro Christmas katalon pon. Ni phai phor ni fort free Christmas katalon pon. Labasan sa ning kanwanga son pining le thota Hidi Banglang Baptist Church Amandule lang mission mi at pro Christmas katalon pon. Labasan sa jai me kalong mai phujun na Sunday Pastor HBC pen mai chari pon. Lam la pen alohi pachini pon laki Daniel Hansi HBC secretary pen si kaduk lam an pachini pon aramalun ke kan kardong dam la hai sitami chithi pon lasan se kache tong alu hisar potum UCF atum sitami chitong du Raju province Bible alu porhi pon lapen HBC amonduli along nili tum kacho phapon laki Reverend Dr. Anderson Tobi assistant pastor upper Dokmuka Baptist Church pensi jumisen arnam alam thi than pajer mi pon athipi fereri thangbakma mathano nili nangli tuma phan ning arong pet aberta kimi one lucky katokuya rata tomapha Luke 2 verses 10 labang so TPN base rata tomapha non kibang jingi phain kor ko Christmas arni Jesus Christ mangge chegani nangle tanglo pupensi non pen rata tomapha non pen ki thanpon meklo pus thanpon laben jumisen arna malam than pakla lapen kijut mention rong hang pen kachuro lam thian than pon lapen kijut akadom khoi rong hang dekon along chap fellowship pen mai kachika ardom jai ponsi mesen pen jesu christo phan khoi rap kiti kiding atum sarpi sapu kibi kiti atum sita tong sar si mesen pen mai sita kicheng pen kijut chardom pon ring tilo wolong komansi pen joy kim taro report North East Spain News